Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапынҵала атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны иҭрыжьуа аалыҵқәа Урыстәылаҟа ргара аиҿкааразы. Абри азы адырра ҟарҵоит аҳәынҭқарра ахада иофициалтә саит аҟны. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц адырра злаҟаиҵаз ала, мызки бжаки раԥхьа Москва, Европа зегьы иреиҳау ахәҳахәҭратә Food City аҟны иаатит ахәҳахәҭратә ҩны «Аԥсны». Абасала, Аԥснытәи аалыҵ Урыстәылатәи аџьармыкьа инаҷыданы, даҽа 18 тәыла рџьармыкьахь ацәырҵразы алшара аиуит. Адгәыр Лышәба иазгәеиҭеит аҭыжьҩцәа русура аҳәаақәҵара шхымԥадатәу, аус шадулатәу, аҳәынҭқарратә структурақәа рыцхыраарала аалыҵ Аԥснытәи алгаразы иалкаау асхема. Олег Барцыц ишазгәеиҭаз ала, ақыҭанхамҩа аминистрраҿы Аԥсны аалыҵ експорт анаплакы анаԥҵаха анаҩс, ари апроцесс еиҳа имариахоит. Уажәазы ахәҳахәҭратә ҩны «Аԥсны» ицәыргоуп аԥсуа брендқәа 18. Урҭ ирыцхраатәуп, ирҿиатәуп, иара убасгьы аҭыԥантәи аҭыжьҩцәа раалыҵ амҽхак ырҭбаатәуп. Аилацәажәараҟны аӡбамҭа рыдыркылеит аҭыԥантәи аҭыжьҩцәа рсиеи урҭ иаадрыхуа аалыҵ амҽхаки аздырхиарц, ари аинформациа ахәҳахәҭратә ҩны «Аԥсны» ашҟа анашьҭразы. Анаҩс Аԥснытәи аҭыжьҩцәа рԥылара мҩаԥгазарц иҭрыжьуа аалыҵ аҭира шеиҿкаатәу реилыркааразы. Жәабран мза 4 рзы иазгәарҭоит акьыба ачымазара иаҿагыланы ақәԥаразы адунеи зегьтәи амш. Уи иадҳәаланы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи ареспубликатә диспансер. Дара еилыркаауан иарбан ҿыцрақәоу иалагало амедицинатә усҳәарҭаҿы. Аҟәатәи ареспубликатә онкологиатә диспансер ахь аҵыхәтәантәи аамҭазы амедицинатә цхырааразы иадҵаало аҳәса рхыԥхьаӡара ахьыҳаракхаз иахҟьаны иаадыртит аҟәша ҿыц, хаҭала аҳәса мацара ирызку. Иара аартра алыршахеит ҵыԥх аԥхынразы. Адиспансер аихагылақәа руак аҿы иаадыртыз аҟәша хазы аҩналарҭа амоуп, араҟа ачымазцәа рыҟазаара арманшәаларазы. Онкопластикатә хирургиеи амаммологиеи агинекологиеи рыҟәшаҿы еиҿкаау ауадақәа зегьы ицқьоуп, илашоуп. Зынӡа аҟәша иамоуп 15 ҭыԥ, аха уажәы аус руеит 10 ҭыԥк. Уадацыԥхьаӡа аҽыкәабарҭақәа рымоуп. Уажәазы араҟа ишьҭоуп хҩык ачымазцәа. Аҟәша еиҳабыс дамоуп Мрамза Кәарҷиаԥҳа. Лара илҳәоит ари аҟәша аԥҟарҭа ҭыԥгьы шамоу. Здесь мы занимаемся. Ачымазаҩ данԥырҟалак ашьҭахь арантәи ареанимациатә уадахь днаҳгоит, уаҟа иара дышьҭазаауеит мышкы, анаҩс апалатахь диаҳгоит. Аԥҟарҭа ҭыԥ анааҳарт инаркны 60 иреиҳаны аԥҟарақәа мҩаԥаҳгахьеит, аха ҳзанааҭ иадҳәалоу ахырхарҭақәа зегь рыла анапаркра макьана иҳалшаӡом, избанзар иҳагу мыругақәа ыҟоуп. Ареспубликатә онкологиа адиспансер аҳақьым хада Лев Варгәын излазгәеиҭаз ала, иаадыртыз аҟәшаҿы аус зуа зыҩаӡара ҳараку аспециалистцәа роуп. 2017 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥгаз акциа иаанарԥшит акьыба ачымазара зцәа иалоу ауаа рхыԥхьаӡара шылаҟәу. 218-ҩык зыҽгәазҭаз рахьынтә иалкаан быжьҩык ари ачымазара зкьысыз. Егьырҭ араионқәа рҟны иҵегьы еиҵан. Уи иаҳәо акоуп, ҳтәыла аҩныҵҟа акьыба ачымазара алаҵәаны ишыҟам. Аха аҳақьымцәа иазгәарҭоит, шықәсык ахь знык акәзаргьы, ауаҩы ихы гәеиҭар шакәу аҳақьым иҟны, ианаамҭоу угәабзиара уацклаԥшыр ацәгьахьгьы икылсӡом, рҳәоит дара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика аҳҭнықалақь Нальчик иаатит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Аекспозициа цәыргоуп арт-центр азалқәа ҩба рҿы. Актәи аҟны имҩаԥысит «Аамҭа аԥштәқәа хԥа» захьӡу апроект аӡыргара. Уи авторс дамоуп Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр, асахьаҭыхҩы Ельвира Арсалиаԥҳа. Аҩбатәи азал аҿы еиҿкаауп Аԥсны еицырдыруа асахьаҭыхҩы Валентина Хәырхәмал лиубилеи иазку хаҭалатәи лцәыргақәҵа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ҩымш ирылагӡаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргалоит аӡиа Риҵа иахьаҵанакуа. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит февраль 3, 4 рзы. Азеиԥш ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳазҭалаз ашықәсазтәи аминистрра аплан инақәыршәаны. Хықәкысгьы иамоуп еиуеиԥшым аԥсабаратә рыцҳарақәа раан, иара убас аӡынтәи аамҭақәа рзы ашьхақәа рҿы иҟалар зылшо ахҭысқәа рыԥырҟәҟәаараан амчрақәа русеицура. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп ашәарҭара ҷыда зцу аиқәырхаратә операциақәа рымҩаԥгаразы ацентр «Пламя», Аҟәа, Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра рраионқәа, иара убас Аҟәа ақалақь абылреиқәырхаратә гәыԥқәа. Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәоит иара убасгьы Алада Урыстәыла аԥшаареиқәырхаратә маҵзура акинологцәа ргәыԥ. Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнагеит есышықәсатәи анаплакқәа рсиа зну акаталог аӡыргара. Иара убас иҟаҵан абҵара 1 инаркны ажьырныҳәа 31-нӡа имҩаԥысуаз афотоеицлабра аихшьаала. Насгьы еиҿкаан ҳтәылаҿы иҭрыжьуа аалыҵқәа рцәыргақәҵа. Уи шымҩаԥысыз атәы шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ахәаахәҭра аглыхратә палата иӡырнагеит анаплакқәа рсиа зну акаталог. Иазгәаҭатәуп есааира ари акаталог азҿлымҳара азҭо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шеиҳахо Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш, ҳтәыла анҭыҵгьы. 10-тәи аиубилеитә ҭыжьымҭа азкуп аекологиа, ҳтәыла аԥсабара аиқәырхареи аиҿиаҳареи Аԥсны иқәынхо зегьы ируалуп ҳәа рыԥхьаӡоит ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Ҳҳәынҭқарра иреиҳаӡоу амазарақәа иреиҳау иуникалтәу Аԥсны аԥсабара. Уи хадоуп адгьыл ресурсқәа, анефть, агаз уҳәа раасҭагьы. Ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳаманшәалара, ҳҿиара, иҭышәынтәаланы ҳаҟазаара, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш зегьы иузаҟәымҭхо иадҳәалоу, иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара аҭагылазаашьа. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан Аԥсны иҭрыжьуа иаадрыхуа аалыҵқәа рцәыргақәҵа. Еиуеиԥшым анаплакқәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭоит раалыҵқәа изныкымкәа ҳтәыла анҭыҵ имҩаԥысуаз ацәыргақәҵақәа ишрылаӷәхахьоу. Аԥсны аҩныҵҟа зехьынџьара аџьармыкьа аҟынгьы, адәқьанқәа рҟынгьы зехьынџьара иҟоуп ҳапродукциа, нас ҳагалых. Хынтәны ацәыргақәҵа Москва схала срыхәхьеит. 2016 шықәса азыҳәан исырҭеит араӡын медал зышьҭа, сынтәа ҩба хьы медалқәа санаршьеит, уи гәахәара дууп. Сгәы иаанагоит Аԥсны анҭыҵҟагьы алшара ҳауп ҳәа, Аԥсны анҭыҵҟагьы аҭира. Қындахь иаҳҵо абри помидор, помидор ҳалагеит, нас ауаа аус ируааит. Нас еиҭа абри ҳалагеит, абри раҳаҭ лакәым. Ҭырқәтәыла бзиа ирбоит, уи бзиангьы иаарҵоит, ара, абрагьы фабрика хәыҷуп, аха ҿыц ҳалагеит. Ианырҭаху, мышкыла тонн иаҳҵо, уи амш ҳамоуп уи. Ауаа агьама ирбеит, бзиа ирҳәеит. Нас бзиа ицо иалагар, иаҳҭаху ирацәаны иаҳҵоит, Урыстәылагьы иааҳрышьҭуеит, проблема ҳамаӡам. Аусмҩаԥгатә аҟны иара убас аихшьаалақәа ҟаҵан абҵара 1 инаркны ажьырныҳәа 31-нӡа имҩаԥысуаз «Аԥсны, сара стәыла» ҳәа хьӡыс измаз афотоеицлабра. Ари аицлабра хықәкы хадас иаман афотосахьақәа рҭыхра, рҿиарала азнеира. Иара мҩаԥысуан аноминациақәа хәба рыла. Аицлабра рҽаладырхәыр ауан агәаҳәара змаз зегьы. Уи азы дара иҭырхыз афотосахьақәа рсоциалтә даҟьа Instagram аҿы иҭарҵар акәын. Анаҩс, иаҳа еиҳаны абжьы зауаз афинал ахь инеиуан. Еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы иалкааз авторцәа шьақәдыргылон ихьыԥшым аӡбаҩцәа. Номинациа цыԥхьаӡа иалкаахаз афото авторцәа рнапаҿы ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Имҩаԥысуаз афотоеицлабра агран-при даԥсахеит ақалақь афотосахьа автор Аруҭан Чҭанаа. Иара ианашьан аабатәи аифон. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа афотоеицлабра иалахәыз зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Традициа бзианы иҟалеит Мҷышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭеи Риҵатәи амилаҭтә парки русеицура иабзоураны ҳашьха ӡиасқәа аԥсыӡ рҭыҵара. Мышқәак раԥхьа 6000 цыра рҿынӡа акалмаҳа аушьҭын аӡиа Риҵа иалало Лашԥсы аӡиас аҟны. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Мҷышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭа аусзуҩцәеи уи анапхгаҩы Ражден Агрба раԥхьа инаргыланы ирылшоз рацәоуп аԥсуа-қырҭтәи еибашьра ашьҭахь Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруаз ари анхамҩа иӷәӷәаӡа ашьапы иқәгыларатә аҟаҵараз. Сынтәа хышықәсоуп, ус уҳәар ҟалозар, араҟа ихырхәоу Амшын Еиқәатә млагәыр Аԥсны аӡиасқәа ирҭарҵоижьҭеи. Абри анхамҩеи Риҵатәи амилаҭтә парк аусзуҩцәеи реимадара иабзоураны агәыӷра ыҟоуп 30-35 шықәса раԥхьа еиԥш ҳӡиасқәа рҟны ирацәахап ҳәа акалмаҳа еиԥш амлагәырқәагьы. 6000 цыра шықәсык зхыҵуа аԥсыӡқәа абраҟа иааӡаны, аӡиа Риҵа иалало Лашԥсы аӡиахь идәықәҵан уи аҽны Мҷышьҭан. Ашьхаҟа 6000 ргоит, 6000 цыра. Лашԥсы иаларԥсоит? Иаларԥсоит, нас дара хцо ихаауагьы уи дара рымҩақәа рыԥшаауеит, аха арҭ изларҳәо ала, Риҵа озеро иҭалар ҳәа убас ргәы иаанагоит. Дархәыцуеит аԥсыӡқәа? Шықәсык азы егьрыгым. Аԥшьбатәи ашықәсаан амшын аҿынтәи абрахь иаауеит, дара иахьцаз амҩа рдыруеит. Ара иаауеит, ара ианааилак иркуеит, ирымҳхуеит, уи ари иаҿижьҭеи акыр ҵуеит ари ахозяйство. Ну, абыржә иаҳҳәап, 6000 ахьыҟоу заҟа процент еиқәхари шәгәанала? Ну, нас арҭ русловиақәа егьи Абжаҵәҟьа сыздыруама ҳәа, 30% рҿынӡа еиқәхар ҟалап. Аӡиа Риҵа ҳаназааигәаха, атехника ҷыда амҩа шрыцқьахьазгьы, аԥсыӡ зҭаз амашьына аныҟәара акыр иацәуадаҩхеит. Риҵа хахьы асы маҷымкәа ишьҭан. Убри аҟнытә атехника адагьы ауааԥсыра рмахә аҭаххеит аӡиас ашҟа амашьына неирц. Уи ахцәажәара аҭахуп ҳәа ҳгәы иаанагом, шәхаҭа ижәбоит. Сааҭки бжаки инеиҳаны амашьына амҩа ишықәхазгьы, аԥсыӡ ԥырхага амамкәа аӡиас иалаҵан. Сынтәатәила еиҳа ҳаиӷьуп ҳаззыԥхьаӡо, шықәсык зхыҵуа аԥсыӡуп иҭаҳҵо сынтәа. Уи алыҵшәа иаҳа ибзиахоит, иаҳа ирацәаны зыԥсы ҭоу нхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Амҩахь ирзеицәоуп аҟынтәи, ҩымш-хымш ара иҭакны иҳамоуп, акыр рҿаҳҵоит, нас ҩымш-хымш раамышьҭахь иоуҳашьҭуеит аӡиа ашҟа убрахь. Амш шыцәгьазгьы, ари ахҭыс хаҭала иалахәхарц ирылшо ацхыраара ҟарҵарц уи аҽны аӡиа Риҵа хахьы иааит ауаа маҷымкәа. Ҩышықәса, хышықәса роуп иаҭаху, иара ума аҭахӡам, апату ҳзақәҵар, аԥсыӡ ҟалоит. Агәыӷра ҳамоуп, аӡиа Риҵа иахьа иазымхо амлагәыр иаарласны абраҟа иаҳбо иҟалап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 54 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден ззынашьаз Џьамбул Абшьлаа. Иара дыруаӡәкуп аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Рекатәи абаталион аилазаараҿы ихы рылаирхәхьан Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа жәпакы. Декабр 14, 1992 шықәсазы Лаҭа ақыҭа икарыжьыз аверталиот иҭаблит Џьамбул иԥшәмеи ҩыџьа иԥацәеи. Ахалдаба ақыҭа аҭарцәраан Џьамбул Абшьлаа ахәра ӷәӷәа иоуит. Уи иахҟьаны иахьа уажәраанӡагьы игәабзиара ашьақәыргылара уаҳа изалымшеит. Иԥсҭазаара далҵит аветеран Џьамбул Аԥшьлаа, аибашьраан аџьабаа ӷәӷәа збахьаз. Џьамбул абри зегьы ирҳәоит, аибашьра ианалагаз аҽны, зегь аҽны ҳалагеит ҳәа, аҽны зегь залымгеит, аӡәы игәы иалсыр сҭахӡам, иара аҽны амза 14 рзы абџьар аашьҭыхны, убри инаркны деибашьуан. Ихәыҷқәа, иԥҳәыс, абри есымша хьаас иман абарҭ схәыҷқәа, сҭаацәа, џьара иахьшәарҭам исзышьҭыр, нас сара схы сеигӡом иҳәон, усгьы ихы деигӡомызт, аха аверталиот аҿы ихәыҷқәа ҩыџьа аҷкәынцәа иман, иԥшәма, иаҳәшьа, иаҳәшьаԥа, ахәыҷы, абарҭ зегьы аверталиот аҿы ҳаицхырааны иҭартәаны иҳашьҭит, уа иҭахеит. Уи нахыс иара ҿыц аҭаацәа аԥиҵеит, арагьы ҩыџьа аҷкәынцәа ихшеит. Иара иџьабаақәа, действительно, аҳәара уалагар, мышкылагьы иузымҳәогьы, убри аџьабаа ибахьан. Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аҿы имҩаԥысит Аԥсны афольклортә ансамбльқәа рнапхгаҩцәа злахәыз асеминар. Тема хадас иқәгылан мшаԥымзазы Ражден Гәымба ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоу аабатәи афольклортә ансамбльқәа рфестиваль. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аҿы есхәаша имҩаԥысуеит Аԥсны арҿиаратә коллективқәа злахәу еиуеиԥшым асеминарқәа. Араҟа ирылацәажәоит арҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны ақалақьқәа рҿы аума, аҳәаанырцә ианықәгылоу аума артистцәа рышәҵатәқәа, рызҵаара даара хшыҩзышьҭра аҭатәуп, иҳәеит Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аиҳабы Нури Кәарҷиа. Иара иазгәеиҭеит, ҳансамбльқәа ахьыҟазаалакгьы аԥсуа қьабз, иламыс, ихаҿра, ишәҵатәы ианыԥшуазар шакәу. Аҳәса рыхқәа ҵакызароуп касыла, насгьы рышәҵатәы аԥштәы мыцхәы улаԥш хнамкуазароуп, иҳәеит иара. Сынтәа Аԥсны имҩаԥысуа аабатәи афольклортә фестиваль иалахәхоит 10 коллективк рҟынӡа. Уи аҽалархәразы иаҭаху ақьаадқәа хадырҭәаарц анапхгаҩцәа рнапы иаиркит Нури Кәарҷиа. Афестиваль еиҿнакаауеит Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр. Абри анеиҿаҳкаауаз хықәкы хадас иҳамаз, иахьагьы хықәкы хаданы иаҳзаанханы иҟоу акы заҵәык ауп. Ажәлар иаԥырҵаз ахьыршәыгәқәа, ашәа ссирқәа, жәлар рашәақәа, абри амырӡра, реиҭарҿиара, аҿар агәыбылра адыркра, измаҳац дырҳара, дара ашәақәа рӡыргара. Афестиваль иалахәхоит иара убас иқәыԥшу ансамбльқәагьы, дара рзы акраҵанакуеит аԥышәа змоу артистцәа асценатә рыцықәгылара. 2-ҟа шықәса роуп, аха ахәыҷқәа абри џьара ҳақәымгылаӡои, џьара иаҳҳәари. Цқьа иҳамҵакәаны ақәгылашьа ҳамаӡам сҳәоит, аха уеизгьы ҳҳәоит ҳара рҳәоит, убас агәаҳәара рымоуп ахәыҷқәа, угәы иахәаратәы аҵеи убас игылоу анцәа иҟаиҵааит ҳаԥхьагьы. Нури Кәарҷиа иазгәеиҭеит аԥсуа фольклор аҿы ишыҟоу 140 ашәа инареиҳаны, иахьатәи аамҭазы зегьы инарыгӡо, Гәдиса хаҵа, Ахрашәа, Ахәрашәа уҳәа хԥа-ԥшьба ашәа роуп. Ансамбльқәа зегьы егьырҭ ашәақәагьы гәаҭаны, ирҿыцны репертуар иаларгалароуп ҳәа азиԥхьаӡоит иара. Афестиваль мҩаԥысраны иҟоуп мшаԥымза 18 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 1-6, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еиқәшара» хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.